tänaseks loengu teemaks on siis palkade ja tootlikkuse areng Eestis ja seda uuringut tutvustab siis majandusuuringute allaosakonna juhataja Tairi Lõõm koos siis vanemökonomisti Jaanika Merikülliga. Nii et palun. Tere kõigile ka minu poolt. Mul on hea meel näha nii paljusid inimesi meie loengul kuulamas, arvestades seda, et nagu me just, pool tundi tagasi teada saime, enam-vähem meie loenguga samaaegselt toimub ka Eesti inimarengu aruande esitlus, nii et tore siis, et te kõik siiski siia tulite meid kuulama ja mitte ei läinud Tallinna Ülikooli. Tänase loengu teema, nagu Siiri ka juba ütles, on tootlikkuse ja palkade arengud ning räägime sellest esmalt mina ja siis Jaanika Meriküll. Ja enne kui ma annan ülevaate täpsemalt sellest, mida me täna räägin paari sõnaga selle tänase esitluse formaadist. Meil on praeguse seisuga 2 ettekannete sarja paralleelselt käimas Eesti Pangas. Üks on siis avatud seminaride sari ning teine on avalike loengute sari. Tänane ettekanne siis kuulub selle teise formaadi alla. Tavapäraselt mina ja Jaanika teeme ettekandeid avatud seminaride sarja raames, mis tähendab, et me räägime oma uurimisprojektide tulemustest. Avatud loengute sari on samas selline rohkem üldteemadele orienteeritud ning täna siis samamoodi, et me ei räägi mitte otseselt oma uurimisprojektide tulemustest, vaid üldiselt tootlikkuse palkade teemadel. Ning tegelikult see analüüs, mida ma siin esitlen, ongi meil kokku pandud selle ettekande jaoks, et mujal me seda otseselt ei kasuta. Aga millistest alateemadest ettekanne koosneb? Esimese poole tänasest loengust sisustan siis mina ja ma räägin peaasjalikult tootlikkuse palkade dünaamikast, vaadates siis pikemaid trende, niivõrd kuivõrd see Eesti puhul võimalik on. Ehk siis rohkem kui ütleme 90. aastate teine pool ma ajas tagasi ei lähe. Arvestades siis väga ulatuslikke struktuurimuutusi ei ole mõtet neid trende pikemalt vaadata, aga et siis lähen kõige rohkem ajas tagasi kuni 95. aastani. Samas aga üritan siiski võtta võimalikult pikaajalist vaadet. Ma arvan, et kui me tahame rääkida palkade tasakaalulisest kasvust, siis tasub pigem vaadata pikka trendi, mitte lühiajalisi ja aastaseid kõikumisi. Ja see on siis see, mida ma siin ka teha üritan, ehk siis näitan tootlikkuse kasvusid, palkade kasvusid, räägin sellest, kas palkade ja tootlikkuse kasvud on olnud tasakaalus. Ning seejärel võtab Jaanika sõnajärje üle ja räägib siis rohkem süvitsi lahti näiteks selle teema, et miks Eestis ja Soomes tootlikkus nii palju erineb, nagu see erineb. Siis minu ettekanne. Alustan tootlikkuse palkade arengutega. Enne trendide näitamist räägin paari sõnaga ka mõistetest, ehkki ma arvan küll, et arvestades tänast auditooriumi, et need mõisted on kõigile tuttavad, siiski paari sõnaga räägin lahti, et järgnev oleks paremini mõistetav. Kui me räägime tootlikkusest, siis peamiselt peame me selle all silmas siin selle ettekande raames lisandväärtust töötaja kohta. Ja mis on lisandväärtus? Kui me vaatame ettevõtte tasandil loodud lisandväärtus võrdub müügitulu miinus kulud sisenditele, välja arvatud siis tööjõukulud. Tööjõukulud arvatakse lisandväärtuse hulka. Ning kui me ettevõtete tasandil loodud lisandväärtused agregeerime, lisame veel netotootmismaksud, saame SKP ehk sisemajanduse koguprodukti. Ning SKP omakorda siis jaotub laias laastus 3.
esmalt hüvitisteks töötajatele, teiseks hüvitisteks kapitaliomanikele ning kolmandaks siis netotootmismaksudeks. Ja hiljem, kui ma oma ettekandes räägin tootlikkuse palkade arengutest, sellest, kas palkade arengud on olnud tasakaalused Eestis, siis ma tegelikult lähtungi sellest, et kui suure osa lisandväärtusest moodustavad hüvitised töötajatele, kuidas see osa on aja jooksul muutunud. Nii-öelda õpikutõde on see, et palgatase, tootlikkuse tase on omavahel väga tugevalt korreleeritud, kui me vaatame riikide lõikes, ning meie nii-öelda mitmekordsed erinevused sissetulekute tasemetes võrreldes rikkamate Euroopa Liidu liikmesriikidega tulenevadki siis sellest, et SKP töötaja kohta, eriti just kui me seda nominaalis vaatame, on mitu korda madalam. Ning millised on olnud tootlikkuse arengud Eestis viimase 10-12 aasta jooksul, sellest annab ülevaate see graafik, mis siin on toodud. Siin on siis ära toodud reaalse tootlikkuse dünaamika tegevusalade lõikes. See nüüd ei vasta päris Statistikaameti poolt kasutatavale tegevusalade klassifikatsioonile, vaid on mõnevõrra agregeeritum. Ja siit on siis näha, et baasaastaks on aasta 2000 ja võrreldes aastaga 2000, võtaks ma selle pointeriga, saan nüüd kätte selle joone. Okay. Te näete ka seda pointeri täppi? Ei näe eriti. Seda ma kartsin. Aga põhimõtteliselt jah, siis see mõnevõrra tugevam must joon näitab reaalse tootlikkuse kasvu võrreldes 2000. aastaga kõigi tegevusalade lõikes kokku keskmiselt. Ning me näeme, et 2012. aasta lõpuks oli reaalne tootlikkus võrreldes 2000. aastaga kuskil 50% suurenenud Eestis keskmiselt. Samas need arengud on olnud tegevusalade lõikes võrdlemisi, ma ei tea, mis sõna siin kasutada, heterogeensed, erinevad. Ehkki kui me vaatame seda kumulatiivset kasvu, siis need erinevused väga suured olnud ei ole. Kõige kiiremini on kumulatiivselt tootlikkus kasvanud töötlevas tööstuses, kuskil 85%, sellele järgneb finants- ja kindlustustegevus ning siis muu tööstus peale töötleva tööstuse. Ning kõige madalamaks on siis viimase 12-13 aasta jooksul jäänud tootlikkuse kasv kaubanduse, veonduse, majutuse, toitlustuse tegevusalal. Kõige hüplikumad võib-olla või volatiilsemad on olnud tootlikkuse arengud finants- ja kindlustustegevuse valdkonnas. See kõige ülemine heleroheline joon siin. Me näeme, et buumiaastatel tootlikkus sisuliselt kolmekordistus sellel tegevusalal, ehk siis aastatel 2000 kuni 2007 tootlikkuse kasv oli pisut üle 200%. Sellele kiirele kasvule buumiaastatel järgnes pea sama kiire langus ning kumulatiivne kasv on siis olnud kuskil 80%, nagu ma ka juba ütlesin. Siia järgi joonis palkade kasvude kohta. Vabandan, et joonis on väga kirju, aga siin on nüüd siis tõesti kõik tegevusalad ära toodud. Ning siin ei peakski seda eelmist graafikut sellega võrdlema, kuna siin on tegemist nominaalse brutopalga taseme. Samas kui eelmisel joonisel oli reaalse tootlikkuse protsentuaalne kasv. Ja siia on pandud kvartaalsed andmed. Ma ei ole kuidagi üritanud neid ridu siluda. Ma natukese pärast seletan ka miks. Aga mida siit siis kõigepealt vaadata või mis minu jaoks üks huvitav aspekt oli, mis siit jooniselt välja tuleb, on see, et
Kui me vaatame, millisel tegevusalal on Eestis olnud keskmine palk ajalooliselt kõige kõrgem, vähemalt siis sajandivahetusest alates, siis selleks tegevusalaks on finants- ja kindlustustegevus. Aga eelmisel aastal möödus info- ja side tegevusalal keskmine palk finants- ja kindlustustegevuse valdkonna keskmisest palgast. Ehk siis nüüd on meil uus kõrgeima keskmise palgaga tegevusala, milleks on info ja side. Teine aspekt, miks ma siin näitan kvartaalseid andmeid, ehkki nad on sellised väga, nagu mulle üks tuttav kommenteeris, et see joonis meenutab väga südamekardioagrammi, et seda ma teen sellepärast, et siis tuleb minu meelest ilusti välja, kuidas on muutunud tasustamismetoodika finants- ja kindlustustegevuse valdkonnas. Et kui te siin vaatate seda kõige ülemist lillat joont, mis siis näitabki tasusid, kvartaalseid tasusid finants- ja kindlustustegevuse valdkonnas, me näeme, et nad on olnud stabiilselt aasta teises kvartalis palju kõrgemad, ehk siis väga tugev sessoonsus. Ja see on siis ilmselt tingitud sellest, et on makstud aastaboonuseid aasta teises kvartalis ja need boonused on olnud küllaltki märkimisväärsed, just võrreldes teiste tegevusaladega. Ja me näeme, et alates aastast 2009 on toimunud päris ulatuslik muutus, ehk siis selliseid boonuseid enam ei maksta. Ehk siis sessoonsus on siiski jäänud neisse andmetesse, aga et kõikumised on tunduvalt väiksemad, et boonused ilmselt siiski makstakse, aga tunduvalt vähemal määral kui kuni aastani 2009. Samas üks valdkond siin, mida tasub ka veel eraldi välja tuua, on elektrienergia, gaasi ja konditsioneeritud õhuga varustamine. See on olnud siis valdkond, kus just kriisiaastatel on olnud suhteliselt kiire palgakasv. See on nüüd, kui te joonise lõppu vaatate, ülevalt 3. joon, hellepruun. Et seal on siis olnud just alates 2008. aastast palgakasv suhteliselt kiire ning see on muutunud sessoonsemaks. Ehk siis tõenäoliselt on suurenenud aastaboonuste osakaal palgas just sellel tegevusalal. Et need on siis need aspektid, mida ma tahtsin just palkade arenguid silmas pidades välja tuua. Lähme siit edasi. Siin on nüüd ära toodud palgaindeks. Baasaasta on 2002 ning graafikul on ära toodud palgaindeksi väärtus aastal 2012, mis siis peaks näitama seda, kui palju palk on viimase 10 aasta jooksul erinevatel tegevusaladel protsentuaalselt kasvanud. Ja kui me vaatame tegevusalade lõikes, siis kõige kiirem protsentuaalne palgakasv viimase 10 aasta jooksul on aset leidnud tervishoiu- ja sotsiaalhoolekande valdkonnas, sellele järgneb põllumajandus. Tegevusalade lõikes kokku on palgad, jällegi nominaalsed palgad, siis pisut enam kui kahekordistunud Eestis viimase 10 aasta jooksul. Siis palgakasv on olnud kuskil 130%. Kõige aeglasem on palgakasv olnud finants- ja kindlustustegevuse valdkonnas, see on sealt kõige ülemine tulp. Ning kutseteadus- ja tehnikalase tegevuse valdkonnas. Siin muidugi selliste palgaindeksite kujutamisega peab olema ettevaatlik, sest et tulemused, eriti kui me niimoodi võrdleme tegevusalasid, kipuvad suuresti sõltuma sellest, et mida me valime baasaastaks. Siin ma olen valinud baasaastaks 2002, ehk siis vaadanud just seda viimase 10 aasta protsentuaalset kasvu. Pilt tuleb selline, kui ma oleksin näiteks veel 5 aastat tagasi läinud, võiks see pilt olla hoopis teistsugune ja ehk oleks finants- ja kindlustustegevus hoopis kuskil ülemises otsas. Nii et jah, siin tuleb arvestada seda baasaasta efekti, aga selline see pilt viimase 10 aasta lõikes on. Nüüd eelmine graafik näitas nominaalpalga protsentuaalset kasvu. Siin joonisel on ära toodud reaalpalgaindeksi dünaamika
ja seda siis viimasest buumiaastast alates, ehk siis majandustsükli pöördumisest alates, et 2007 on baasaasta ning mida siis see graafik peaks illustreerima, ta peaks näitama, kuidas siis reaalne palgatase just ostujõudu arvestades on võrreldes kriisieelse ajaga muutunud. Ja vaatame siin seda tugevamat musta joont siin keskel. See näitab keskmist palgataseme muutust kõigi tegevusalade lõikes kokku. Ning me näeme, et võrreldes aastatega 2007 ja 2008, isegi 2009 algus, et praegune reaalne palgatase jääb madalamaks, ehk siis palk keskeltläbi Eestis ei ole veel buumieelsele tasemele jõudnud. Mida aga siit jooniselt veel võib välja tuua, on see, et palgatrendid, reaalpalgatrendid tegevusalade lõikes on olnud kriisi ajal väga erinevad. Et me näeme, et on tegevusalasid, kus reaalpalk on kasvanud ka kriisiaastatel. Selleks on siis elektrienergia gaasiga varustamine eelkõige, kus reaalpalk on kasvanud enam kui 20%. Teiseks mäetööstus, seal on palgakasv kuskil 10% kumulatiivselt. Ning kolmandaks on info ja side, kus siis palgakasv on olnud kuskil 6-7% kumulatiivselt. Samas on valdkondi, kus reaalpalk on märgatavalt alanenud. Nendeks on kinnisvaraalane tegevus, langus 20%, ning finants- ja kindlustusalane tegevus, kus see langus on siis kuskil 15%. Nii et see pilt on jällegi väga heterogeenne. Me näeme, et need trendid on just kriisi ajal olnud väga erinevad. Ja ma usun, et mõned teist vähemalt käisid kuulamas ka viimast tööturuülevaadet, Eesti Panga esitlust. Ning seal oli tegelikult samadel teemadel natukene juttu, ehk siis Natalja Viilmann rääkis sellest, et on oht palgasurveteks Eestis. Ja ühe põhjusena ta tõigi just nimelt seda välja, et need palgatrendid on olnud Eestis kriisiaastatel väga erinevad. Meil on olnud valdkondi, kus on olnud küllaltki märgatav palgakasv ja samas valdkondi, kus on päris tugev palgalangus, mis siis sisuliselt ka tegelikult toob siis kaasa selle, et just nendes valdkondades, kus reaalpalk on langenud, ilmselt on surve palkade tõstmiseks küllaltki suur. Ja see on siis üks põhjusi, miks Eesti Pank ka nii-öelda selle pärast muretseb, ehk siis räägib praeguses kontekstis palgasurvetest. Ja me muretseme selle pärast muidugi seetõttu, et see võib siis omakorda põhjustada inflatsiooni kasvu. Nüüd siis räägin sellest, kas palgakasv on olnud liiga kiire või mitte. Ja nagu ma juba ütlesin, et ma just vaatan sellist pikemaajalist trendi siin. Et tuletan meelde, millest ma rääkisin alguses, et kuidas SKP jaotub. Esmalt töötajate tulu, teiseks kapitaliomanike tulu ning kolmandaks netotootmismaksud. Kui me vaatame globaalseid trende, mis on aset leidnud viimase 30 aasta jooksul, siis enamuses riikidest on töötajatele mineva tulu osakaal SKP-st tasapisi vähenenud. Ehk siis globaalne areng on selle suunas, et kapitaliomanike tulu pigem kasvab ja töötajatele mineva tulu osakaal loodud lisandväärtusest pigem väheneb. Mis see põhjus on või mis on selle põhjused, eks neid põhjuseid ole mitmeid, aga enim mainitud põhjus, mida siin selles kontekstis on välja toodud, on globaliseerumine. Ja kui lühidalt seda siis selgitada, et siis selgitus võiks olla selline, et globaliseerumisest on enam võitnud kapitaliomanikud kui töötajad. Miks? Sest kapital on rahvusvaheliselt mobiilsem. Ja seetõttu on siis kapitaliomanikele see rahvusvahelistumine just loonud eelist võrreldes töötajatega, et neil on olnud lihtsam liikuda sinna, kus tulud on suuremad. Aga teine aspekt, mida ma tahan siis sellega seoses välja tuua, kui me räägime trendidest,
siis see töötajatele mineva tulu osakaal SKP-s kipub käituma vastutsükliliselt. Ehk siis majanduslanguse perioodidel see suureneb ning majandusbuumi perioodidel see pigem alaneb. Miks see nii on, et eks siin ole ka erinevaid põhjuseid, aga peamine põhjus on, et eriti kui me vaatame just agregeeritud palgataset või keskmist agregeeritud palka, siis see kipub olema üle tsükli jäik, ehk siis palkade tõusud ja langused tsükli jooksul on väiksemad, kui on SKP tõus ja langus. Ehk siis, kui on halvemad ajad, siis pigem vähenevad ettevõtete kasumid, palgatase kipub jääma pigem samaks. Kui on paremad ajad, siis vastupidi, kasumid kasvavad kiiremini kui palgatase. Ja see siis põhjustabki seda, et see töötajatele mineva tulu osakaal SKP-s käitub vastutsükliliselt. Ja kui me vaatame Eestis pikemat trendi, siis töötajatele mineva tulu osakaal lisandväärtuses on olnud enam-vähem konstantne pikema perioodi jooksul, ehk siis alates 90ndate teisest poolest, küll aga samamoodi meie majanduskriisi ajal siis töötajate mineva tulu osakaal lisandväärtuses suurenes, praegu on see tagasi tulnud sellele pikaajalisele keskmisele tasemele või selle lähedale. Ja edasi siis näitan jooniseid reaalse tööjõuühikukulu kohta. Kui tööjõuühikukulu indeks suureneb, siis see tähendab, et palgad kasvavad keskeltläbi kiiremini kui tootlikkus, tööjõumakse arvesse ei võta. Ja vastupidi siis, et kui tööjõuühikukulu langeb, siis on tootlikkuse kasv kiirem palkade kasvust. Ning pikas perspektiivis just need pikaajalised trendid peaksid siis mõjutama ka ettevõtete rahvusvahelist konkurentsivõimet. Ehk siis, kui pikaajaliselt tööjõuühikukulu suureneb, siis rahvusvaheline konkurentsivõime väheneb, sest et tööjõukulud osana lisandväärtusest kasvavad. Siin on siis ära toodud tööjõuühikukulu trendid Eestis tegevusalade lõikes. Ja jällegi see tugevam must joon, mis sealt keskelt peaks enam-vähem näha olema, näitab siis seda tööjõuühikukulu indeksi dünaamikat tegevusalade lõikes kokku või keskmist tööjõuühikukulu dünaamikat üle kõigi tegevusalade. Me näeme, et aastatel 2008, 2009, 2010 see kasvas ning seejärel siis jällegi langes ja praegu me oleme tagasi samal tasemel, kui me olime aastal 2000, aga siin võib ka minna veel ajas tagasi, näiteks aastani 1997-1995 ja pilt on enam samasugune, et ta siiski on olnud pikas perspektiivis küllalt sarnasel tasemel. Samas aga see kehtib küll tegevusalade lõikes keskmiselt, aga ei kehti erinevate tegevusalade puhul, ehk siis me näeme, et on tegevusalasid, kus on tööjõuühikukulu märgatavalt suurenenud, näiteks ehituses. Ehituses hakkas see siis kasvama buumiaastatel, ehk siis tootlikkuse kasv jäi palgakasvule alla sellel tegevusalal ning jätkas kasvamist kriisiaastatel päris märgatavalt, ehk siis tootlikkuse langus oli kiirem kui palkade langus. Ning kumulatiivselt on see suurenenud kuskil 40% ehituses. Ka infos ja sides on see küllalt palju suurenenud. Ma arvan, et siin siis see põhjus on see tööjõunappus, millest ma rääkisin, mis on palgasurveid tekitanud selles valdkonnas. Ja kinnisvara, mis on ehitusega seotud valdkond, seal on samamoodi suurenenud. Küllaltki suurel osal tegevusaladel on tegelikult kumulatiivne areng olnud keskmisele lähedane. Aga siin saab ka välja tuua ühe erandi, et kus on tööjõuühikukulu märgatavalt alanenud, on tegevusala, mida siin on nimetatud tööstus välja arvatud töötlev, mis siis koosneb sellistest tegevusaladest nagu mäetööstus, elektrienergia gaasiga varustamine ning veevarustus, kanalisatsioon. Et nagu ma enne näitasin, eriti just kriisiaastatel on näiteks elektrienergia gaasiga varustamise valdkonnas palga kasvanud päris kiire. Siit me näeme, et lisandväärtus on tegelikult veel palju kiiremini kasvanud.
ehk siis tegelikult tööjõukulude osakaal lisandväärtuses on vähenenud. Et ma ei hakka siin nüüd nendest põhjustest rääkima, et miks meil elektrienergia valdkonnas on lisandväärtus nii kiiresti kasvanud, ma arvan, et te teate seda kõike, et siin on erinevad põhjused, soodsad globaalsed arengud, aga samas ka siis Eesti-sisesed arengud. Aga jah, see on siis meil tegelikult erandlik tegevusala, kus päris tugevalt on tööjõuühiku kulu langenud. Nüüd edasi näitan tööjõuühiku kulu arenguid Eestis ja rahvusvahelises võrdluses. Siin joonisel on ära toodud 6 Kesk- ja Ida-Euroopa riiki: Eesti, Läti, Leedu, Ungari, Poola, Tšehhi. Ning mida ma just selle joonise kontekstis tahaksin välja tuua, on see, et kui me vaatame, milline on see riik, kus tööjõuühiku kulu oli aastaks 2007 ehk siis kriisile eelnevaks aastaks kõige enam langenud, siis see on Poola. Et Poolas on oli ta siis vähenenud kuskil 15% circa ning on ka edasi püsinud samal madalamal tasemel. Ja Poola on siis ju teadupärast ka riik, kus kriisi justkui nagu pole olnudki. Ehk siis aastal 2009, kui meil siin Balti riikides oli kõige ulatuslikum majanduslangus ning ka pea kõigis teistes Euroopa riikides SKP kahanes, siis Poola oli ainus Euroopa Liidu liikmesriik, kus SKP ei kahanenud. Et kas kasvamist küll väga väike oli see kasvuprotsent, aga siiski positiivne. Ja üldse on nad selles kriisis võrreldes teistega hästi toime tulnud. Neid põhjusi, miks, on mitmeid, aga üks põhjus siis ilmselt on see, et vaadates nende tööjõuühiku kulusid, et kriisi alguse hetkel nad olid rahvusvaheliselt konkurentsivõimelised. Siin on sama joonis Lääne-Euroopa riikide kohta. Ja siin nüüd, kui me vaatame, et milline on see riik, kus tööjõuühiku kulu oli aastatel 2000–2007 kõige enam alanenud, selleks on Saksamaa. Et tuleb siis ilmselt välja tegelikult sama sõnum, mis eelmisel joonisel tuli Poola kohta. Ja seda Saksamaa puhul on ka palju räägitud, et üks põhjuseid, miks nad on kriisi käigus võrreldes teiste riikidega paremini toime tulnud, on see, et nende tööjõuühiku kulud olid langenud teiste riikidega võrreldes. See tuleb siit ka välja. Ehkki ma pean ka ütlema, et kui mul on nüüd lõpeb ära see aegrida 2011. aastaga, 2012. aastal ka juba paljudes teistes riikides tööjõuühiku kulud tulid tugevasti allapoole, nii et see pilt on ka mõnevõrra praeguseks muutunud. Nii. Siin on siis võrreldud tööjõuühiku kulu arenguid Eestis meie peamiste kaubanduspartneritega. Venemaad siin küll ei ole, aga siis suur osa naaberriikidest on siin ära toodud ja Saksamaa ja Euroopa Liidu keskmine tööjõuühiku kulu. Ning siit siis tasub välja tuua seda, et nagu ma ütlesin, Eestis pikas perspektiivis on tööjõuühiku kulu olnud enam-vähem samal tasemel. 50, ütleme siis tööjõukulude osakaal SKP-st on circa 50% pluss-miinus paar protsendipunkti. Aga kui me vaatame arenguid meie peamiste kaubanduspartnerite puhul, siis pigem on tööjõuühiku kulud alanenud. Ehk siit siis tuleb ilmselt ka välja see globaalne trend, millest ma rääkisin, et pigem tööjõuühiku kulud alanevad viimastel aastakümnetel. Nii, ja siis viimane teema, et järgneb selline populaarteaduslik ülevaade. Ehk siis räägin sellest, millistel eeldustel, kui kiiresti, kas me jõuame rikkamatele Euroopa Liidu liikmesriikidele järgi. Et see sissetulekute ühtlustumine sõltub siiski sellest, kuivõrd meie tootlikkus kasvab ja kas see kasvab kiiremini kui läänepoolsetes riikides, läänepoolsetes Euroopa riikides. Et siin jällegi seda asja panna natukene perspektiivi. Ma näitan tootlikkuse
kasvutrende alates aastast 1995. Ja siin siis vasakpoolsel joonisel on Kesk- ja Ida-Euroopa riigid, seesama grupp, mis oli siin ka eelmisel joonisel, ning parempoolsel joonisel siis vanad liikmesriigid. Ja ma arvan, et kui nüüd vaadata just seda kumulatiivset kasvu, siis see erinevus tuleb väga ilusti välja, et kiieriikides ja eelkõige siis Balti riikides on siiski tootlikkuse kumulatiivne kasv olnud märgatavalt kiirem aastast 1995 alates kuni praeguse ajani, võrreldes läänepoolsete riikidega. Et kui me vaatame nende 6 Kesk- ja Ida-Euroopa riigi võrdlust, kes siin on ära toodud, siis me näeme, et kõige aeglasem kumulatiivne kasv oli Ungaris. Seal siis reaalne tööjõu tootlikkus suurenes kuskil 40%, viimase pisut vähem kui 20 aasta jooksul. Samas, kui me vaatame Lääne-Euroopa riike, siis sellest kiirem oli kumulatiivne tootlikkuse kasv ainult Iirimaal ning sama kiire Rootsis ja teistes riikides jäi madalamaks. Ehk siis siit tuleb muidugi ilusti välja ka see seaduspära, et madala sissetulekuga riigid kipuvadki kasvama kiiremini kui kõrge sissetulekuga riigid, aga see on ka seaduspära, mis sugugi mitte igal pool ja alati ei kehti. Ja tegelikult kipub see valdkond, et mis siis ikkagi aitab kaasa majanduskasvule, olema üks selliseid valdkondi, mis võiks olla tsentraalne teema, millega majandusteadus tegeldakse, aga millele meil tegelikult häid vastuseid ei ole. Et miks ikkagi Eestis on olnud kasv kiire, Ungaris aeglane? Kas me 1995. aastal oleks osanud seda ette näha? Ega vist ei oleks. Et ehk siis üleüldiselt peaks nii olema, et madala sissetulekuga riikides tootlikkus kasvab kiiremini kui kõrge sissetulekuga riikides, aga see ei pruugi sugugi alati nii olla. Õnneks me näeme, et eriti Balti riikide puhul tõepoolest see kasv on olnud kiire. Ja kui siin just Eestit võrrelda Läti ja Leeduga, me näeme, et meil kasvas tootlikkus kiiremini just 90ndate teisel poolel. Et siis me saavutasime nagu edumaa, kui me võrdleme oma tootlikkust Läti-Leedu tootlikkusega, aga viimasel ajal on see vahe vähenenud. Et praegu see, kui me vaatame seda kumulatiivset kasvu, siis see tegelikult väga erinev ei ole. Ja et nagu siis eelmine joonis näitas, tootlikkuse kasv on kiirem olnud võrreldes rikkamate riikidega, eriti just Balti riikides. Ja kui sama trend jätkuks, siis jõuaksid meie sissetulekud võrdlemisi ruttu rikkamatele riikidele järele. Samas aga vastavalt siis Solo kasvumudelile, mida väiksem see sissetulekute erinevus riikide vahel on, seda väiksem on ka sissetulekute kasvude erinevus. Ehk siis meie tootlikkuse kasv just võrreldes rikkamate riikidega peaks aeglustuma, mida lähemale me nende sissetulekute tasemele jõuame. Ning tegime siin ka paar lihtsalt lineaarset arvutust, et millistel eeldustel, kui kiiresti me näiteks Soomele järele jõuaksime. Kui me vaatame nominaalset tootlikkuse aasta kasvu Eestis ja Soomes, siis kasvude erinevus oli viimase 10 aasta lõikes keskeltläbi 5% aastas. Kui see nüüd oleks ka edaspidi sama suur see erinevus nominaalses tootlikkuse kasvus, siis me jõuaksime Soomele järgi pisut enam kui 20 aastaga. Aga nagu ma ütlesin, see siiski on väga optimistlik eeldus, arvestades seda, et mida lähemale me nende tasemele jõuame, seda aeglasemaks meie kasv võrreldes nende kasvuga jääb. Ehk siis, kui see kasvude erinevus oleks näiteks 4%, siis me jõuaksime järele pisut vähem kui 30 aastaga, kui 3%, siis 35 aastaga ja nii edasi. Ja siin ma nüüd rõhutan ka, et ma ei ürita siin prognoosida, kui kiiresti me järgi jõuame. Ma arvan, et pikas perspektiivis selliste prognooside tegemine on, nad ei kipu eriti just paika pidama. Et ma pigem näitan, et millised need eeldused peaksid olema, et me näiteks 27 aastaga või 35 aastaga järele jõuaksime. Aga kui siin nüüd siis kokku võtta see, millest mina rääkisin, siis esmalt ma näitasin
seda, et meil tööjõuühiku kulu on olnud enam-vähem stabiilne, ehk siis tootlikkus ja palgad on pikas perspektiivis Eestis enam-vähem ühe võrra kasvanud ja seega on siis palkade kasvanud pikemas perspektiivis tasakaaluline. Samas aga globaalseid trende vaadates tööjõu tootlikkus on üldjuhul kiiremini kasvanud kui palgad paljudes riikides, ehk siis tööjõuühiku kulud on pikas perspektiivis pigem alanenud. Ning näitasin ka paari lihtsat projektsiooni selle kohta, et milline see erinevus tootlikkuse kasvudest peaks olema, et me näiteks 27 aastaga Soomele järele jõuaksime, aga siin muidugi peab silmas pidama, et see meie elatustasemed saavad kas siis Euroopa Liidu keskmisele või siis Soome tasemele järele jõuda ikkagi ainult eeldusel, et see tootlikkuse kasvu erinevus on ka edaspidi meie kasuks. Ja selles kontekstis on eriti viimasel ajal Eestis räägitud palju sellest nii-öelda keskmise sissetuleku tasemega riikide lõksust, et kas me nüüd oleme jõudnud sellisele tasemele oma sissetulekutest, kus edasi kasvamine on keeruline ja kuivõrd tõenäoline see meie puhul on, et need on sellega siis seotud teemad. Aga siin ma lõpetaksin ja annaksin sõnajärje üle Jaanikale. See mikrofon väga ei kohise, ei ole väga mikrofoniga rääkida, aga mis nüüd see, aga tuleb välja, et ilma mikrofonita ei saa. Ma siis räägiksin samamoodi tootlikkusest, aga räägiks natukene globaalsest tootlikkuse arengust ja räägiks Eesti-Soome võrdlusest. Ja lisaks nendele mõistetele, mida Tairi käsitles, ma tooksin juurde veel ühe teise tootlikkuse indikaatori ja see on kogutootlikkus ehk TFP, Total Factor Productivity. Ja see on nüüd selline indikaator, mida tavaliselt, kui te lähete Statistikaametite kodulehele, te sealt alla tõmmata ei saa, et see tavaliselt need arvutused põhinevad ettevõtete tasandi andmetel, mikroandmetel ning nende kogutootlikkuste arvutamine on siis pigem jäänud nagu selliste uurijate pärusmaale või siis mingite Statistikaametite spetsiaalprojektide tulemusel on neid arvutatud. Aga et kuna meil on nüüd ka Eesti Keskpank on seotud Euroopa Keskpanga tootlikkuse projektiga, siis on võimalik meil näidata ka natukene rahvusvahelist võrdlust kogutootlikkuse põhjal. Et kes ei ole selle mõistega tuttavad, et kogutootlikkus ei ole mitte midagi muud, kui me hindame tootmisfunktsiooni, meil on vasakul pool loodud lisandväärtus, paremal pool on selleks lisandväärtuse loomiseks kasutatud kapital ja töötajate arv ja kõik see tootmise kasvu areng, mida me ei suuda ära seletada hõive kasvuga või kapitali kasvuga, seda me siis ütlemegi, et see on tootlikkuse kasv. Et on sisuliselt tootmisfunktsiooni jääkliige. Väga lihtne. Täpselt seesama pilt Eesti versus Soome, et räägiks ka sellest natukene täpsemalt, et sektori tasandi võrdluse Eesti ja Soome vahel, et siis see tootlikkuste erinevus Eestis ja Soomes on kuskil 2,8–2,9 korda 2012. aastal, et me siin kasutame nüüd 2011 aasta andmeid kahjuks nagu sektori tasandi võrdluseks, sellepärast, et sektori tasandi andmed ei ole veel kättesaadavad 2012 aasta kohta. Aga see põhikontekst, kus me nüüd alustame või mis teil võiks peas või meeles olla selle minu ettekande poole juures on selline huvitav kõver, mida nüüd on maailmas väga palju viimasel ajal kasutatud, mis on OECD uuringute põhifookuses, nüüd Euroopa Komisjoni uuringute põhifookuses ja üldse, ütleme sellises international economicsis kipub kesksel kohal olema. Et selle tegelase nimi on Global Value Change ja see eesti keeles võiks siis olla lisandväärtuse loomise ahel või globaalne tootmise ahel ja mis selle joonise mõte on või mis me tahaksime sellega öelda, on see, et iga toote tootmisel on erinevad etapid, kui me võtame siin selle horisontaalse telje, et lisandväärtuse loomisel, et kõigepealt on tootmisel eelnevad tegevused, mis siis on teadus-arendustegevus, tootedisain, logistika, et jagada see ära, kus siis toimub tootmine, kus saadakse vajalikud sisendid ja nii edasi. Siis on tootmine ise, toote kokkupanek, kui me räägime näiteks töötlevast tööstuses, siis toote kokkupanek, sealt jälle edasi taaskord logistika, turundus ja hilisemad teenused, et seda toodet elus hoida või parandada.
et tegelikult nagu meil on väga mitmeid tegevusi, kui me mõtleme siin nagu selle joonise kontekstis näiteks mingile elektroonikatootele, näiteks mingile Apple'i tootele, siis tänapäeval me räägime sellest, et meil on nagu teadus-arendustegevus, disain, enne tootmislogistika, mis kõik toimub USA-s. Siis meil on tootmine, mis toimub Hiinas, siis meil on taaskord logistika, turundus, mis kõik toimuvad jälle taaskord põhiliselt USA-s. Ja samamoodi siis toodete siis hooldus, parandus siis toimub nagu siis selles riigis, kus on lõpptarbija. Et tegelikult meil võib olla nüüd tänapäeval see tootmisahel nagu laiali löödud erinevatesse riikidesse ja mis on veel nagu huvitav, on see, et nagu see tootmisahel on laiali löödud mitmetesse riikidesse, on viinud selleni, et saab toimuda nendes tootmisahelites spetsialiseerumine. Ehk siis näiteks see tootmine, ehk siis toote kokkupanek, mis on tööjõumahukas tegevus, on viidud siis sellistesse riikidesse, kus tööjõukulud on väga madalad ja nagu näiteks siis Hiinasse ja selle tulemusel on võimalik nagu seda tootmise hinda viia nagu väga madalaks. Ja samal ajal nagu kõik need sellised tootmisele eelnevad tegevused nagu teadus-arendustegevus, disain, turundus, et need on jäänud nagu rikastesse riikidesse, mis on viinud siis sellele, et tegelikult see ebavõrdsus siin tootmisahelas on kasvanud. Et need tegevused, mis võimaldavad kõrgemat lisandväärtust, et need on siis jäänud endiselt nendesse rikastesse riikidesse peamiselt ja need tegevused, mis siis võimaldavad madalamat lisandväärtust, on siis nihutatud sinna madalate palgakuludega riikidesse. Ja et see on nüüd OECD joonis ja nemad toovad välja, et 70-ndatel, kui tootmine toimus põhiliselt siiski ikkagi nagu ühes riigis, siis oli see tootmisahel nagu sirgem. Et kõik erinevad tootmisahela tegevused võimaldasid umbes sama palju lisandväärtust. Ja sidudes seda Taire ettekandega, et nii palju lisandväärtust, kui me suudame luua, siis nii kõrgeid palkasid saame me samamoodi maksta. Et see lisandväärtus siis jaguneb põhiliselt 3 komponendiks, et siis kapitalitulu, tööjõutulu ja siis mingi segatulu. Et selles mõttes, kui me tegutseme disainis, siis potentsiaal, et meile saab maksta väga kõrget palka, on oluliselt suurem kui see, kui me lihtsalt paneme mingit toodet kokku. Nii, ehk siis 3 märksõna. Meil on, ütleme näiteks mingisuguse töötleva tööstuse toote loomisel suurenenud nende tegevuste osatähtsus, mis on tegelikult ei ole iseenesest tootmine. On suurenenud inglise keeles öeldakse intangible, mis ta siis on eesti keeles, mitte, kuidas? Nähtamatu, jah, ma ei tea, kas mingid mõisted kasutatakse ka eesti keeles, kindlasti raamatupidamislikult on ka mingi teine mõiste olemas, aga jah, on olemas selline osa tootmises, mis ei ole nagu füüsiline tootmine, selle osatähtsus on oluliselt kasvanud ja ütleme, suurem rõhuasetus on sellistel teadmistepõhistel tegevusaladel ja vaatamata sellele, kui sa näiteks toodad töötleva tööstuse tooded, siis siiski nagu suuremat lisandväärtust selle töötleva tööstuse toote juures võimaldavad ikkagi need tegevused, mis ei ole seotud konkreetselt tootmisega. Ja selle tulemusel on ka teine areng, mis on toimunud, on see, et tegelikult töötleva tööstuse toodangust järjest suurem osa tegelikult tuleb teenustest. Et kui me näiteks vaatame ka nagu mingid Eestis töötleva tööstuse eksporti, siis eksport on üldse selles mõttes nagu hästi keeruline indikaator, et ta ei ole mitte lisandväärtuse põhine, vaid ta on käibepõhine. Et ekspordi väärtus on selle toote müügiväärtus. Ja me ei arvesta seda, et näiteks mingi väga suur osa nendest sisenditest imporditi. Et ekspordi puhul me ei vaata lisandväärtust, me vaatame konkreetselt müügiväärtust. Ja me järgmistel slaididel näitame ka seda, et tegelikult Eestisse imporditud sisendite osatähtsus on väga kõrge, nagu te teate. Ja samamoodi, kui Eestis pannakse, ütleme, me tegutseme kuskil siin osas ahelas, siis tegelikult meile tulevad need sisendid sisse, mis on kaunis kallid. Ja kui me omakorda ekspordime selle toote välja, siis tema lisandväärtus, nagu tema müügiväärtus summa summarum on päris kõrge, aga kui me arvestame neid sisendeid, mis sisse tuleb, siis see täiendav lisandväärtus, mis Eestis loodi, on väga väike. Ja samamoodi see teenuste osatähtsus selles töötleva tööstuse ekspordis võib olla väga kõrge. Ja 3. trend, et tootmisahelad on muutunud globaalsemaks. Et sellel on nii plusse kui miinuseid, et need tootmisetapid on löödud nagu riikide lõikes eraldi, et kindlasti väikestel riikidel on sellest ka võita,
selles osas, et kui riik ei suuda teha näiteks kõiki neid tegevusi, siis ta saab spetsialiseeruda mingile konkreetsele aspektile tootmises, et selle tulemusena ongi tegelikult nii riikide kui ettevõtete spetsialiseerumine on kasvanud üle aja. Nii. Ja soovitaks vaadata OECD uuringuid sellel teemal, et konkreetselt see on Cohen-de-Bakkeri uuring, aga OECD-l on nüüd mais tulemas ka kohe eraldi mingi toimetis globaalsete tootmisahelate teemal välja. Ja siis korduseks veel need samad trendid, et mis siis on toimunud rahvusvaheliselt, et tootmisahelad on muutunud globaalseks, on suurenenud spetsialiseerumine, nüüd see vahetoodang ületab mitmeid kordi riigi piire, enne kui ta jõuab lõpptarbijani. Kõigepealt mingisugused sisendid tulevad näiteks Ameerikas, siis viiakse nad Aasiasse, Aasias pannakse need asjad kokku ja siis viiakse need valmistoodangud tagasi lõpptarbijani Ameerikas või Euroopas. Et selle tulemusena on siis nagu viimastel kümnenditel väliskaubanduse mahud kasvanud oluliselt kiiremini kui SKP mahud. Ja noh, ütleme, see globaliseerumine ei pruugi toimuda nagu ainult läbi väliskaubanduse, see võib toimuda ka läbi välisinvesteeringute, läbi hargmaiste ettevõtete ja samamoodi, kui me vaatame välisinvesteeringute mahte, siis viimastel kümnenditel on need plahvatuslikult kasvanud. Ja mis nüüd nagu OECD oma uuringutest välja toob, on, nad rõhutavad seda, et majanduskasvu ja töökohtade seisukohalt ei ole enam tegelikult tähtis see, et mis tooteid riik toodab. Ehk siis see, mida me näeme nagu tegevusala seisukohalt, mis on see MTEC-i kood konkreetsel sellel kaubal, mis me välja viime, vaid tähtis on see, et mis tegevusi riik selles tootmisahelas teeb. Et kui me Eestist viime välja elektroonikat, siis tegelikult nagu elektroonika võiks potentsiaalselt olla kõrgtehnoloogiline tegevusala, siis see ei tähenda seda, et meil on hästi palju kõrgtehnoloogilist tootmist. Et selle probleemiga olete te kõik kindlasti ise kokku puutunud. Nüüd Eesti positsioon globaalses tootmisahelas. Et Eesti on kaunis hästi integreeritud globaalsetesse tootmisahelatesse. Et näiteks iga tootmissisendi kohta, mis pärineb Eestist, mida Eesti tootmises kasutatakse, kuskil 0,7 ühiku osas siis kasutatakse välismaist tootmissisendit. Et selles osas nagu Eesti on nendest OECD riikidest siis üks ütleme, välismaiste tootmissisendite osatähtsus on üks kõrgemaid ja see trend on ka selline, et see on nagu Eestis, nagu ütleme siin, viimase 10 aasta jooksul või 15 aasta jooksul suhteliselt jõudsalt kasvanud. Nüüd, kui me räägime sellest teenustumisest, siis Eestis samamoodi töötleva tööstuse ekspordist umbes 40% moodustavad teenused. See on samamoodi jälle kuskil üks OECD tipus. Välismaal loodud lisandväärtuse osakaal Eesti ekspordis on 42%. Jällegi selles osas me oleme OECD-s tipus, aga mis on siin huvitav, et see on sama ka teistes Kesk- ja Ida-Euroopa riikides, eriti Slovakkias ja Ungaris, aga samamoodi ka Skandinaavias. Et see on nagu iseloomulik kõikidele väikestele avatud majandustele, et see osa ekspordist, mis siis on nii-öelda loodud välismaal, et see on päris kõrge. Ja mis nüüd siis nagu Eesti probleem on just selle viimase näite juures, et Eesti ekspordist et kuskil 42% sellest lisandväärtust on loodud välismaal, et noh, see ei oleks probleem, aga probleem on just see, et Eesti on nagu spetsialiseerunud nagu suhteliselt madala lisandväärtusega tegevustele tootmisahelas, et kui me nüüd võrdleme ennast Skandinaaviaga ja siis siin on nagu kirjanduses hästi palju viidatud uuring nagu Linden et al. 2009, kellel on nagu iPodi näide ja nemad loevad siis selle iPodi nagu case study'na selle iPodi tootmise täitsa juppideks laiali, et kui palju lisandväärtust luuakse, alates siis tõesti arendusest ja disainist Ameerikas kuni siis lõpptarbijani välja. Nad leiavad seda, et kuigi see lõpu müügihind on kuskil peaaegu $300, ütleme sellest, kui kulud maha võtta, siis lisandväärtus on kuskil $190 või midagi sellist ja sellest jääb Hiinasse ainult $4. Ja Hiina on see koht, kus siis konkreetselt see iPod kokku pannakse. Et selles mõttes nagu selline väga huvitav näide. Ja tegelikult sarnase uuringu on teinud ka soomlased ja nemad on võtnud oma
2007. aastal välja tulnud Nokia nutitelefoni, see oli N95 või midagi sellist, ja teinud nagu sarnased arvutused ja tegelikult see näitab sama, nagu, et tegelikult suurem osa sellest ka Nokia uue telefoni loomise lisandväärtusest jääb siiski Euroopasse, vaatamata sellele, et ta pannakse suures osas kokku Aasias ja et lõpptarbijad on Ameerikas. Et ühesõnaga veel kord rõhutada seda lauset, et tähtis on see, et mida sa toodad nagu tegevusalapõhiselt, vaid see, et mis tegevusi sa seal tootmisahelas teed. Lihtsalt selline kiire pilt, et kuhu siis Eesti ekspordib, seda te kõik kindlasti teate, et see on eksport Euroopa Liitu, see on Peeter Luikmäe ja Hanno Kase uuring ja mis siit näha on, Euroopa Liidu ekspordist sisuliselt pool läheb Soome-Rootsi, ülejäänud siis veerand läheb Läti, Leedu, Saksamaa vahel jagamisele ja siis ülejäänud on kõik nagu väiksemad, et see Eesti eksport on kaunis kontsentreeritud, et see veel kord näitab seda meie spetsialiseerumist selles tootmisahelas. Ja kui me vaatame siin ka kaubagruppide lõikes, et väga sarnased riigid, väga sarnased kaubagrupid. Et siiamaani see spetsialiseerumine on meid nagu toetanud, et need riigid, kuhu me oleme spetsialiseerunud, neil on läinud suhteliselt hästi. Ja nüüd Eesti versus Soome tootlikkus. Et mis me teeme lihtsalt shift share analüüsi, vaatame seda, et meil on tegevusalade lõikes Eesti tegevusalade tootlikkus ja Soome tegevusalade tootlikkus. Ja aastast 2011 meil on kokku 63 tegevusala ja me lööme selle vahe Eesti ja Soome agregeeritud tootlikkuses siis 3 komponenti. Et siin on kaks järjekord segamini läinud, see pool ja see pool peaksid olema nagu ära vahetatud, aga nüüd see komponent siin näitab nagu struktuuriefekti, et kui palju Eesti tootlikkus Soomest on madalam selle tõttu, et me oleme spetsialiseerunud sellistele tegevusaladele, kus tootlikkus on suhteliselt madalam. Ehk me oleme spetsialiseerunud madaltehnoloogilistele tegevusaladele, nagu näiteks tekstiilitootmine, lihtne puidutöötlemine, sellised tegevusalad. Et kui palju siis see mitu protsenti sellest tootlikkuse diferentsist tuleneb puhtalt struktuuriefektist. Nüüd see teine komponent on siis tegevusala sisese tootlikkuse komponent, ehk kui palju sellest Eesti-Soome tootlikkuse erinevusest tuleneb sellest, et lihtsalt tegevusalas sees meie tootlikkus on oluliselt madalam kui Soomes. Ehk see natuke püüab kinni siis seda, mis me selle joonise peale vaatasime, et mida sa sellest tegevusalas sees teed. Et milliseid tegevusi sa sellest tegevusalas sees teed, kas see lubab nagu kõrgemat lisandväärtust või madalamat lisandväärtust, lubab maksta kõrgemat palka või madalamat palka. Ja kolmas komponent on siis nii-öelda interaktsiooni efekt ja seda siis käsitletakse kui spetsialiseerumise efekti. Ehk siis kas Eesti võrreldes Soomega on spetsialiseerunud sellistele tegevusaladele, kus ütleme, meie tootlikkus on ka suhteliselt lähedal Soome tootlikkusele. Ehk nende tegevusalade osatähtsus hõives on Eestis suhteliselt kõrge, kus ka meie tootlikkus on kõrge. Ongi lihtsalt puhtalt efektiivse spetsialiseerumise efekt. Nii, ja kui me võtame need tulemused kokku, siis räägime lisandväärtusest aastal 2011. Erinevus on kuskil 2,8 korda, tuhandetes eurodes siis vastavad numbrid, 36 000, 65 000 eurot töötaja kohta ning nende komponentide summa, et selles mõttes ei pruugi olla kõik sama märgiga, et selles mõttes tekibki see efekt, et meil on nii plussid, miinused siin läbisegi, et sisuliselt mida see struktuuriefekt meile ütleb, on see, et kui me võtaksime ütleme, tegevusalas sees oleks Eesti ja Soome tootlikkus täpselt sama. Et Eesti ja Soome vahel ei oleks tegevusalas sees mitte mingit tootlikkuse erinevust, siis Eesti tootlikkus peaks olema Soomes 24% kõrgem. Ehk siis meie oleme just spetsialiseerunud sellistele tegevusaladele, mis tegelikult nagu tegevusala definitsiooni põhiselt on nagu kõrgtehnoloogilised tegevusalad, mitte kõrgtehnoloogilised, aga võimaldavad enam kõrgemat lisandväärtust. Et me hiljem, kui me vaatame natuke jooniseid ka, et siit tuleb just see, et näiteks et Soomes on selliste traditsiooniliste töötleva tööstuse tegevusalade osatähtsus päris kõrge. Näiteks nagu toiduainetööstus ja sama puidutööstus ja paberitööstus. Et Eestis on isegi nende tegevusalade osatähtsus väiksem. Et kui meil tegevusalades sees oleks tootlikkus täpselt sama, summa summarum oleks Eesti tootlikkus isegi Soomest kõrgem. Nüüd, kui me võtaksime selle eelduse, et meil oleks tegevusalade vaheline struktuur täpselt identne Eestis ja Soomes, siis me näeksime, et tegelikult 100% sellest tootlikkuse erinevusest tuleb Eesti madalamast tootlikkusest tegevusalas sees.
et see ongi nagu selline, selle lihtsa näpuharjutuse nagu põhitulemus, et tegelikult see 2,8-kordne erinevus, mis me tootlikkuses näeme, see tuleneb praktiliselt 100% sellest, et tootlikkused tegevusalas sees on erinevad Eestis ja Soomes. See ei tule nagu majandusstruktuurist, selle komponent on pigem positiivne, vaid see tuleb just sellest, et tegevusalas sees meie tootlikkus on madalamad. Kui me võrdleme tõesti paberitööstust Eestis, paberitööstust Soomes, see tootlikkuse erinevus on suur tegevusalas sees. Ja see spetsialiseerumise efekt on samamoodi negatiivne, ehk siis, et Eesti on ka nagu spetsialiseerunud, nagu Eesti tootlikkus on suhteliselt kõrgem sellistel tegevusaladel, mis nagu kogu hõive seisukohast on väiksed. Et me vaatame ka, et Eesti läheb päris hästi, näiteks kõrgtehnoloogilistel teenustel, aga summa summarum nende osatähtsus hõives on väike. Ja vaatame nüüd sedasama pildi eraldi siis kõrg- ja madaltehnoloogilistel tegevusaladel, et kõrg- ja madaltehnoloogilised on siis tegevusalad nagu lähtuvalt OECD ja Eurostati definitsioonist ja lähtub see siis tegevusala lisandväärtuse potentsiaalist, teadus-arendustegevuse kulutustest konkreetsel tegevusalal ja selle järgi on siis põhiliselt 3 sellist suuremat gruppi, et kõrgtehnoloogilised tegevusalad, madaltehnoloogilised tegevusalad ja siis keskmise tehnoloogia tasemega tegevusalad. Nii. Ja vaatame nüüd siis Eesti-Soome tootlikkusi kõrgtehnoloogilistel tegevusaladel. Need on siis farmaatsia, arvutite ja elektroonika tootmine töötlevast tööstusest ja teenustest siis video- ja helisalvestiste tootmine, ringhääling, telekommunikatsioon, programmeerimine, infoalane tegevus ning teadus- ja arendustegevus. Et puhtalt siis need hõived on nagu summa summarum moodustavad suhteliselt väikse osatähtsuse kogu hõivest, et Eestis 4,2%, Soomes 5,3%, et tegelikult proportsionaalselt päris suur vahe, et kõrgtehnoloogiliste tegevusalade tähtsus Soomes on kõrgem. Ja kui me nüüd võrdleme tootlikkusi Eestis ja Soomes nendel kõrgtehnoloogilistel tegevusaladel, siis see tootlikkuse erinevus jääb isegi alla 2 korra. Ehk siis nagu Eesti tootlikkus on kõige lähemal Soome tootlikkusele just nendel kõrgtehnoloogilistel tegevusaladel. Et mis on nagu huvitav tulemus. Ja eriti, kui me vaatame neid kõrgtehnoloogilisi teenuseid, et siin me oleme tegelikult suhteliselt lähedal Soomele. Teadus-arendustegevus on ju kindlasti suur tähtsus mingil kallil aparatuuril ja palgakuludel, et praktiliselt sama. Kui me nüüd võtame jälle töötleva tööstuse, nagu farmaatsiatoodete tootmise, me näeme nagu märkimisväärsemat erinevust, eriti farmaatsiatoodete tootmises. Et millest see tuleneb, et Eestis on ka päris suured farmaatsiatehased olemas, mis lähevad klassifikaatori poolest nagu farmaatsia tegevusalale, aga kus põhiliselt toimub pakendamine, kus tulevad sisuliselt kogu see arendus on mujal, Eestisse tulevad sisse need rohud, need pakendatakse ära, tööjõumahukas nagu tootmise protsess on Eestis ja siis nad lähevad kuhugi mujale lõpptarbijani. Ja Soomes on aga selliseid suuri farmaatsiatehasid, kus kogu see lisandväärtus luuakse nagu konkreetses ühes ettevõttes sees, on olemas kõik komponendid arenduses kuni müügini välja. Aga Eestis isegi viimane tehas, kus meil natuke arendus toimus, mis müüdi lätlastele ära koos kõikide patentide ja arendusega, mis läks Lätti. Et selles mõttes kohe me näeme, et siin on nagu tohutu vahe tootlikkuses. Ja arvutite elektroonika osas ka, me näeme, et ka soomlaste see kogu tootlikkus on suhteliselt madal, et Soomes toimub ka sellist lihtsalt nagu elektroonikaga kokkupanemist, sest Nokial endal on seal veel tehasid ja nii edasi. Nii. Kui me nüüd võtame madaltehnoloogilised tegevusalad, nüüd vabandan, te kindlasti väga hästi ei näe, siis hakkavad järjest jooksma toit, tekstiil, puidutöötlemine, paber. Nii, mis siit järjest läheb paber, siis peaksid tulema teenused. Jah, siit on trükindus, pabertrükindus, mööblitootmine ja siis siit lähevad edasi teenuste tegevusalad, lähevad jae- ja hulgikaubandus jooksevad järjest, siis läheb transport, laondus, veondusside ja hotellindus, siis on renditegevusala, ja reisibüroode tegevus ning 2 viimast on turvatöö ja siis arvutite hooldus. Et me vaatame, madaltehnoloogilistes tegevusalades on näha, et on isegi 2 tegevusala, kus Eesti tootlikkus on kõrgem kui Soomes. Et need on siis see veonduse laonduse tegevusala siin ning arvutite hoolduse tegevusala.
ja suhteliselt lähedal on see tootlikkus ka näiteks reisibüroode puhul. Et selle reisibüroode arvutite osas ma arvan, et meil on nagu seletus olemas, et seal väidetavalt toimub nagu rahvusvaheline hinnastamine, et arvutite hooldus on rahvusvahelise hinnakirja alusel ja kui noh, ma ei tea, teil on telliarvutis, te maksate selle hoolduse eest Eestis sama palju kui Soomes ja samamoodi reisibüroode puhul, et tundub, et seal on mingid rahvusvahelised hinnad ja rahvusvaheline hinnastamine ja see vastavalt kajastub ka lisandväärtuses. Nüüd veondus-laundusside on nagu üllatav, et kui kellelgi on selles osas mingisugust tagasisidet või kommentaare, et siis see on päris põnev, et Eestis on lisandväärtus kõrgem kui Soomes sellel tegevusala. Et noh, Eestis on ta päris tähtis tegevusala, et mahud on suured, et võib-olla sellepärast, et me tõesti nagu suudame sellel tegevusala efektiivsed olla. Aga summa summarum, kui me paneme kõik need madaltehnoloogilised tegevusalad kokku, siis me näeme, et seal on Eesti ja Soome tootlikkuse erinevus 3 korda. Ehk siis, et see, kus see nagu Eesti tootlikkuse mahajäämus tuleneb, põhiliselt on ikkagi madaltehnoloogilised tegevusalad. Et kõrgtehnoloogilistel oli see erinevus ainult 2 korda. Ja need on just need tegevusalad, mis annavad suurema osa hõivest. Et need on hõive seisukohalt ka kaunis tähtsad, et Eestis 38% hõivest ja Soomes 30% hõivest. Et jah, et tundub, et Eestil läheb just nende kõrgtehnoloogiliste teenuste osas päris hästi ja see kindlasti ei ole teile kellelegi üllatus. Nüüd vaatame kiiresti veel Eesti tootlikkuse arengut üle aja, et siin toome juurde selle kogutootlikkuse mõiste ka, DFP mõiste ja lisaks sellele siis lisandväärtus töötaja kohta mõiste. Et me vaatame üle aja, 1995–2010, me näeme, et tegelikult mõlemad tootlikkuse näitajad järgivad päris hästi majandustsüklit. Kui majandus siin Vene kriisi ajal ka natukene pidurdus, siis tuli tootlikkus alla, viimase kriisi ajal tuli tootlikkus alla, aga muidu nagu käib nagu päris hästi selle majandustsükliga kaasas, eriti just lisandväärtus töötaja kohta. Siin on nüüd nagu huvitav periood kuskil 2000–2003, kus DFP on sisuliselt samal tasemel, aga tööjõutootlikkus tõuseb. Et muud põhjendust siin ei osanud välja mõelda kui see, et võib-olla ma ka nagu üle müün seda aspekti, aga aastal 2000 oli siis Eestisse tulumaksureform, mille tulemusena investeeringud läksid päris ülesse. Ja just DFP arvutused peaksid selle kapitali kasvu arvesse võtma. Et arvestab seda nii hõive kasvu kui kapitali kasvu ja tootlikkus on see, mida siis hõive ja kapitali kasvuga ei seleta. Et siis me näeme, et nagu kogu tootlikkus veel nagu sellel ajal nagu ei muutunud, aga kui me nagu ekslikult võtame need kapitali kasvu arvesse ka nagu tööjõutootlikkuse juures, siis me näeme tõesti, et toimus nagu tootlikkuse kasv siin 2000-ndate alguses. Aga muidu on jah suhteliselt sarnane dünaamika ja näeme just seda, et kriisi ajal tuli see tootlikkus alla ja kriisi järgselt on toimunud ka suhteliselt kiire taastumine, et see rida kahjuks lõpeb mul siin 2010 mikroandmete põhjal tehtud. Ja kui me nüüd teeme sama näpuharjutuse, mis me tegime Eesti versus Soome võrdluse, teeme üle aja võrdluse, et Eesti tootlikkus 2002. aastal versus 2011. aastal, siis need 2 rõõmsat nägu on siin viitavad sellele, et see tootlikkus üle aja Eestis on tõusnud nii selle tõttu, et me oleme spetsialiseerunud enam tootlikumatele tegevusaladele, kui ka selle tõttu, et meie tootlikkus on kasvanud tegevusalade sees. Aga suurem osa on just sellel tegevusalade sisesel tootlikkuse kasvul. Et see on siis jälle isegi üle 100%. Aga mis efekt on negatiivne, on spetsialiseerumise efekt, ehk kiiresti on kasvanud eelkõige nagu selliste tegevusalade tootlikkus, mille osatähtsus koguhõives on väga väike. Et siin suuremad näited on vee-õhutransport, kinnisvara, telekommunikatsioon. Et meil on, ma räägin teile vahele, et meil on kahjuks osad slaidid on konfidentsiaalsed ja me ei saanud nagu panna neid nagu veebi ülesse või neid jagada, aga ma tahtsin teile lihtsalt pilti näidata, aga kahjuks need pildid on siit vahelt puudu jäänud, et ma mainisin, et Euroopa Keskpangal on tootlikkuse projekt, kus siis ka Eesti Keskpank osaleb ja teeks reklaami sellele projektile, et selle nimi on Compnet ja kui te lähete Euroopa Keskpanga kodulehele või lihtsalt guugeldate Compnet ja Euroopa Keskpank, European Central Bank, siis te leiate selle kodulehe ülesse, et selle idee on just nagu mikroandmete põhjal nagu võrrelda tootlikkusi erinevates riikides ja need slaidid, mis ma tahtsin teile näidata, oli see, et ma tahtsin võrrelda nagu tootlikkuse ebavõrdsust üle ettevõtete ja et Eestis muidu räägitakse kui suhteliselt ebavõrdsest riigist, aga ettevõtete vahel see tootlikkuse ebavõrdsus Eestis ei ole üldse suur, et on kuskil Euroopa keskmisel tasemel,
mis on nagu selles mõttes, noh, ma ei oska öelda, võib-olla nagu hea uudis, et suhteliselt homogeensed on need meie ettevõtted, nad on suhteliselt väiksed, aga just Euroopas kõige suurem tootlikkuse ebavõrdsus oli Saksa ettevõtetes, kus on tõesti sellised hästi suured võimsad eksportijad, väga edukad suured elektroonikafirmad, kus on tootlikkus väga kõrge, aga samal ajal on ka selliseid traditsioonilisi, tavalisi, madala tootlikkusega väikseid ärisid, nagu mis iganes kebaabi juuksuriärid. Et tootlikkuse ebavõrdsusest tahtsin teile paari pilti näidata ja siis tahtsin veel näidata sellest nii-öelda nagu ettevõtete turuosade jaotusest sektoris sees ja sellest, et kui efektiivne Eestis see turujaotus on. Et Eestis tegelikult see ettevõtete vahel see turujaotus on väga efektiivne, et kui sa näiteks mingi tegevusala sees vaatad, võrdled tootlikumaid ja vähem tootlikumaid ettevõtteid, siis on näha, et vähem tootlikumatel ettevõtetel on väiksem turuosa. Et siin nagu Eestis ka tõesti näiteks riik ei sekku väga sellesse, et kuidagi nagu väga aidata ühtesid ettevõtteid ja vähem teisi ettevõtteid, et see nagu sellises rahvusvahelises võrdluses nagu toetab ka väga silma, et meil ei ole nagu sellised inglise keeles distortions nagu tegevusalas sees, me näeme, et tõesti, et kes on nagu tootlikum ettevõte, parem ettevõte, et tema turuosa on ka suurem. Et ei ole nii, et tegevusalas sees mingi madala tootlikkusega ettevõte laiutaks kuskil teistel ettevõtetel ees. Aga neid pilte me näidata ei saanud. Jah, ühesõnaga kahju, et pildid välja jäid, aga kokkuvõtteks siis jah, Eesti tootlikkuse erinevus Soomest on päris suur. Tuleneb see põhiliselt sellest, et tegevusalas sees on meil madalam tootlikkus kui Soomes ja see ei tule nagu meie majanduse struktuurist ja see nüüd jälle jõuab selle OECD tähtsa lause juurde, et tähtis pole see, mis tooteid riik teeb, vaid mis tegevusi riik teeb selles tootmisahelas. Ja positiivne on see, et kõrgtehnoloogiliste teenuste tootlikkus on suhteliselt kõige lähem Soomele, et see tundub nagu siin selle meie edulugu olevat praegu, millest on ka palju räägitud. Samas on Eesti tootlikkus üle aja kasvanud väga kiiresti, et Tairi tõi ka teile nagu näiteid selles osas, et kolmandiku võrra reaalhindades on siis 10 aasta jooksul meie tootlikkus kasvanud, samal ajal Soomes ainult 7,5% ja jällegi suurem osa sellest tootlikkuse kasvust tuleneb nagu tegevusalas sees, et järelikult me ikkagi oleme suutnud natukene selles tootmisahelas nagu liikuda kuhugi poole. See võib olla muidugi ka täiesti nagu selline kunstlik kõrgenenud palkade efekt, aga see võib tuleneda ka sellest, et me oleme ikkagi suutnud nagu selles lisandväärtusahelas natuke kõrgemale liikuda. Spetsialiseerumise efekt on nagu negatiivne, et sellest on nagu kurb meel, et just need tegevusalad, mis on olnud edukamad nagu tootlikkuse kasvatamisel, et nende osatähtsus koguhõives on suhteliselt väike, need on pigem sellised nišistegevusalad. Ja mis on jälle positiivne, on see, et ettevõtete tasandil see spetsialiseerumise efekt on positiivne. Ehk siis nagu Eestis, kui sa vaatad tegevusalasse sisse, siis tõesti need ettevõtted, mis on tootlikumad, neil on suurem turuosa ja kuidagi kunstlikult ei ole seda moonutatud. Aitäh teile ja kommentaarid, küsimused.